Fhinn na Cathrach, a bhritheamhan is a dhaoine uaisle. A bheil sibhse a' creidsinn gur ann airson obair a bu chòir do sgoiltean a bhith ag ullachadh nan sgoilearan? An e saoghal anns am bheil daoine gam marbhadh fhèin le obair bho mhoch gu dubh an seòrsa saoghail ris an canadh sibhse saoghal soirbheachail? Cha chreid mi gur e. 'S e th' ann an saoghal soirbheachail ach àite san bheil gnothaichean cothromach, le measgachadh de nithean sòisealta, nithean spioradail agus nithean fiosaigeach, no càirdeas, creideas agus spòrs. Seo an Cùmhnant Chòraichean Cloinne nan Dùthchannan Nàiseanta, no the United Nations Rights of the Child. Tha 54 article ann uile gu lèir, agus tha aon ann, Article 29, mu dheidhinn amasan foghlaim, no na goals of education. Leugh mi rud a bha glè inntinneach. Bha mise an dùil gum biodh rud air choreigin ann mu beatha cosnaidh, ach cha robh sgath ann. Tha e ag ràdh, bu chòir foghlam leasachadh a dhèanamh air tàlantan, comasan agus sgilean pearsanta gach sgoilear. Bu chòir cuideam a chur air clann a bhith mothachail air cultaran eile san t-saoghal agus ionnsachadh spèis a thoirt do dhaoine eile. Bhiodh tu a' smaoineachadh nam biodh beatha cosnaidh cho cudromach ri sin, gum biodh e sa chùmhnant seo. Chan ann mar sin a tha. Tha a' chairt ag amas gu mòr air sgilean sòisealta agus pearsanta a thoirt do dhaoine le tuigse gur seo na sgilean a bhios na bhuannachd don t-saoghal aig a' cheann thall. Sin, a chàirdean, na h-amasan a th' aig na Dùthchannan Aonaichte, agus feumaidh mise ràdh gu bheil iad glic agus cothromach. Bu mhath leam a-nis sùil a thoirt air àite a tha ainmeil airson deagh fhoghlam. Alba. Is e na h-amasan a th' aig riaghaltas na h-Alba a bhith cothromach is beartach, a bhith fallain, a bhith sàbhailte is làidir, is a bhith nas glice agus nas uaine. Chan e nach eil riaghaltas na h-Alba ag iarraidh air Albannaich a bhith math air obair a tha seo a' ciallachadh idir. 'S e a tha seo a' ciallachadh ach gu bheil riaghaltas na h-Alba a' creidsinn gur ann a-mach às na cinn seo a thig adhartas agus soirbheachas agus comas. A-nise, àite às am bheil mi fhìn is Caitlin gu math eòlach, an sgoil. Tha sinne a' smaoineachadh gu bheil na sgoiltean a' dèanamh obair mhath. Ò, dh'fhaodadh e a bhith na b' fheàrr, ach tha iad gun teagamh a' dèanamh obair sgoinneil. Mar a h-uile àite eile, tha plana aca, agus sin, a chàirdean, an curriculum airson sàr-mhathais, no an curriculum for excellence. Tha an curriculum airson sàr-mhathais a' togail air na puingean a leanas, airson clann ionnsachadh agus ullachadh airson an t-saoghal mhòr a tha romhpa. Luchd-ionnsachaidh soirbheachail, le dealasachd agus inntinn a tha fosgailte. Daoine misneachail, le fèin-mheas, fallaineachd agus miann chorrachaidh. Saoranaich chiallach, le spèis do dhaoine eile agus comasach air pàirt a ghabhail ann an cùisean poilitigeach, eaconamach, sòisealta agus cultarach. Is com-pàirtean buach, le tapachd agus fèin-earbsa. Sin agaibhse an curriculum airson sàr-mhathais, gun aon duairt mu dheidhinn beatha cosnaidh. Saoil dè tha Tesco a' lorg nuair a tha iad a' coimhead airson luchd-obrach? Innsidh mise dhuibh. Seo am foirm iarrtais cosnaidh aca. Foirm air a bheil mi fhìn is Caitlin glè eòlach oir gu bheil sinn à prìomh bhaile Tesco. Chan eil dad an seo mu dheidhinn obair, no na Highers agaibh, no na standard grades. Seo an seòrsa ceistean a th' acasan. A bheil thu math air a' toirt taic do dhaoine eile? An urrainn dhut barganachadh le daoine? A bheil thu comasach air fuasgladh fhaighinn do thrioblaidean? An tèid agad air bruidhinn gu soilleir? Tha seo a' dearbhadh gu bheil Tesco a' tuigsinn gur e na daoine a tha le sgilean pearsanta na daoine as fheàrr airson obair. Tha mi an dòchas gum faic sibh am pàtran a tha a' tighinn an-àirde. Chan eil beatha cosnaidh idir cho cudromach ri sgilean beatha. Mar a thuirt Caitlin le Pyramid Maslow, mar a cheangail mi fhìn le Cùmhnant nan Dùthchannan Nàiseanta, amasan riaghaltas na h-Alba agus an curriculum airson sàr-mhathais, gun a bhith a' dìochuimhneachadh foirm Tesco, tha iad uile air sealltainn nach e foghlam airson obair cosnaidh a tha riatanach, ach foghlam a tha ag ullachadh nan sgoilearan airson sgilean beatha farsaing. Bu mhath leamsa a ràdh nach eil iad fada ceàrr. Carson? Airson gu bheil buidheann deasbaid Acadamaidh Allt a' Mhuilinn, sin sinne, den bheachd seo cuideachd. Chan ann airson beatha cosnaidh a bu chòir do sgoiltean a bhith ag ullachadh sgoilearan idir, idir, idir. Tapadh leibh.